Shraddhaban dayok dayika gom ago, aja gorong bekkun gom ago. Shraddhaban dayok dayika, ei December-or dangor jar halo moddhe, tomar moddhe, amar moddhe oneke si gom gom gorom habor subor urinei uri, nijo pobore, nijo jibore, nijo pudore, mokkore ba bap mare gom gom gorom habor subor ure dinedi aram guri gum je aram guri ageyo ami. Hintu iben o sotto shraddhaban dayok dayika, gorib dukke manjor nei hole 10 tengayo no tai, nei hole jara hoye hoda hoda habor suborani onekor second hand habor suboraniyo no tai. Senotte Oboidana Forest Monastery ye mo leadership-o under-e ei bojor aro mor ADFM Youth Wing-ore lonei loi amar Oboidana Forest Monastery gabucche joda dolore lonei loi ei bojor aro gorom habor subor gorib dukke manjore bak guri dibo. Seni second hand-o bel hinine ok, ba hi dayok dayike tara gorottun dan gurinei ok, ei dhoronor habor subor gorib dukke manjore bak guri dibo. Ami kothin sibor dan gocche, dangor punyo maccho amar jeyegoi, bhikkhu songhore habor subor ami dan gocche. Hintu jar halot do aro gorib manuchun onekei nijo nadinno, nijo pobo utkala onei oi ba nije, ba nijo bap buro bap magun, jar he gum jande dokke, se dukkan je tarar moddhe hottoman ekka je obo ei jar halo moddhe. Sen babine babi Oboidana Forest Monastery ye ecche mo leadership-o under-e appeal gorette, jara agede manuj, tara do onek somoyot habor suborani ekbar uri arai, nohole thobak hoyekbar uri arai, ba hi onek somoyot habor subor hini ana ekka jogar no olo, juguluk olo ba hada hatti olo, monot no purilo te thon, edokkeyo dega jai. Senotte mor appeal olode ama Oboidana Forest Monastery Youth Wing-e ejette budbare Homola Norot gari loi bere bere second hand-o habor subor tulibak. Tumi sei habor suborani amare do. Onekei tomar moddhe se dhoronor habor subor ekbar dibar agede manye uri arai ene batte doi dai ei dhoronor guri thon de. Seni baksu bidire somori no tonei. Seniyo je pebatte onek manye sadhona goron, onek manuchoror amar uride second hand habor suborani dokke habor subor nei. Taratte just ei jar halot ekka guri mui gorom pedung olun, enne kamona goronde. Senottei toma gorot jodi se dhoronor second hand habor subor thaide oi, mone hole first hand ok, seni ama gabucche posabare contact gurinei duo, mo loiyo contact guri pariba, Birgudor loi ba gabucche posaba ne gari loi jokke tulibak, sokke tumi seyet tumi dan guri pariba. Jarattun mone hoi tenga pujiyo dan guri pariba. Haron ami second hand-o bel hini jokke amar financial condition aro dol obo. Amare dan gorode poijegun ekko ekko tenga, ekko ekko poije puran bola mongolotte lagei dibong. Ekkoyo aji no jan ama idu dan golle nei. Manyo idu lungon doi ba je purpose-otte de oi, se dhoronor gora jai. Onek agede manuj, nekko mori jeye, baba mori jeye, mama mori jeye, te do ye hoto ekkan gorom habor subor hini didung mo nekkore, mo mokkore ba mo posababo nange, ba hi, baba te do ye tare ekkan dup habor subor, ekkan lungi ba ekkan hombol hini didung. E dhoronor poranot emptiness, vacuum thei jai oi. Se dhoronor manujo nijor bap mattei uddicche, nijor mokko ba jabe mori jeyegoi, se uddicche oleyo tumi tenga poije dan guri pariba amar loi contact gurinei. Karon ami habor subor sara di, second hand habor subor sara di. Mui appeal gorong, se habor suborani ekka doda hajor bade noi. Jodi use guri pare para, omohodo pada ole do ekka dedeyo dol nei. Hiju second hand ejo pare para age, seni ekka gome guri doi dai tumi thoi do, ama posaba une collect guribak. Ami gelle bojore ar teja bojore 2021-or December hoite 2022-or March mas porjonto 34-chan adamot ami habor subor bak guri di. Onek gorib manuj se second hand habor suborani loiyo huji guri jan. Rojei ok, hombol ok, milegunor iye pidon hadi ok, sigon guror habor subor ok, mottor ba miler habor subor, je hono ekkan jinis tumi dan guri pariba. Parile ekka doi dai thoi do gome gurinei, punyoyo bej obogoi. Ami je ecche habor subor urinei uri bodro guri sona ruboi ba habore subore bodro guri agi. Iben odo je ago jonomor ekkan amar dano phol elo na obo. Onno bostro dan gorana Bharodor ekkan puron porompora, pure tradition. Senotte ejo uje ejo amare bol do. Toma moddhe habor subor thele seniyo do. Belo tumi hini di pariba, mone hole hini hanai amare dogi. Bai tengaun tumi amare do, ami hinibongoi ei dhoronor guri. Ejo patturu turu ei habor subor dano phole jonme jonme ala jala jinghani tumi lab gurida. Habor suboror obab obijog tumi lab no gurida. Ejo uje ejo manob sebattei, poran bola sebattei, patturu turu bekkunore moitri, bekkunore uje eba bilinei mui iben aja gorilung. Bek poran bolar mongol ok.